No! Zitta! No! Birra! No! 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 Birra! No! Oh! Go! Oh! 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 Dai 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 vai ora vai Dai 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 Vai, vai, vai Stop Stop Vieni qua Brava, brava Vieni qua Vieni, vieni Vieni Brava Bravissima Vieni, ferma, ferma Brava Vai, vieni qua No Resta Go Rai e ha già fatto un chilometro ok il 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 bravissima super sta un attimo qui ferma ferma seduta